El poeta de hoy es don Domingo Moreno Jiménez, un dominicano que nació en 1894 y murió en 1986, lo cual quiere decir que vivió 90 y tantos años. Con los poetas nunca sé si poner la foto cuando eran jóvenes o cuando eran mayores, salvo los que mueren jóvenes, por supuesto, que eso lo hacen también mucho los poetas y me molesta. Pero porque finalmente un poeta que escribe toda su vida no tiene una imagen que se asocie a su poesía, pero también es cierto que su poesía se interpretará distinto si tú la piensas escrita por un floreciente veinteañero que por un serio cuarentón o por un anciano de 70 años que supuestamente mira la vida con mayor perspectiva, lo cual yo creo que es falso en la mayoría de los casos. Así que no sé qué foto poner nunca, pero bueno, elegí esta, pero me gusta, por lo menos me gusta la sonrisa de don Domingo Moreno Jiménez. Y vamos a leer un par de cositas de él para terminar el día de hoy. Melancolía. Dejaré a mis niños, partiré del pueblo. Me roerá la angustia que a los peregrinos acoge en silencio. El día que parta, todos a sus puertas saldrán a verme. Encontraré en mi senda a alguna anciana de las que socorría algunas veces. Cuando unos pinos cruce, fustigaré mi potro, y aunque el norte no empañe ni una nube, mi pañuelo de hilo me llevaré a los ojos. Al verme, las perdices levantarán el vuelo. Llorará en una palma una tórtola triste, y tal vez un can sucio me seguirá a lo lejos. Por unas semanas y aún meses, me instigará una sombra. Luego, mis cantos en la mañana alegre y después el olvido y algunas muertas rosas. Perdón, usted no sabe que a los bigotones se nos caen bigotes dentro de la boca y son de lo más molesto del mundo. Es la única razón por la que me volvería yo a quitar el bigote, pero me matan algunas personas. Bueno. Este poeta le escribe mucho a sus hijos. Tiene un poema maravilloso, pero excesivamente largo, don Domingo Moreno Jiménez, a una de sus hijas. Y es un poema además enormemente inquietante, de versos muy, muy cortitos. Pero tiene esto, que se llama Confidencias. Desde que naciste, ya nos había separado el destino. Hijo, resígnate a tener un padre extranjero en el mundo. Los años pasan y aprender el ritmo del día, él no aprende. El egocentrismo lo hiere y él permanece ante la estatua del sanchopancismo, desunido. Su mirada se vuelca no para el 2 y 2 son 4, sino para la estratosfera que existe en la raíz de todo hombre. Su pupila tiene un radio espiritual superior a su rostro, y es justo que sufras hambre, tortura y desnudez aún después de la muerte. ¿Qué sería de ti y de los demás hombres si así no fuera? Y para terminar, algo más jubiloso del maestro. La siesta. La negra de los dientes blancos me ha prometido darme una cita junto a los naranjos a la hora de la umbría, en el momento en que gorjean los pájaros. Se fue por la avenida de las acacias, y en tanto que unas cotorras la empalizada brincan y ella por el andén se va alejando, por mi memoria cruza la visión de otro cuadro vivido hace unos meses en el campo. La quietud y el bochorno me van amodorrando, y ya siento en mis brazos su cintura y en mis labios sus labios. Tiemblan cual uvas sus morados senos, y como un tronco cual ya herido de un rayo, cae su cuerpo por tierra, y en el bosque los ruidos cesan por un rato. Y ya desvanecido aquel mal sueño, con los ojos fijos en el término vago, continúa mi impiedad, indiferente, como si nada hubiera pasado. Domingo Moreno Jiménez, de La Dominicana, otro de los poetas a los que les agradecemos siempre su aportación, su voz, el cariño de sus letras. No sé cómo se me había escapado
don Jaime Sabines. Don Jaime Sabines es uno de los grandes poetas mexicanos del siglo XX. De hecho, él se va casi al ocaso del siglo XX, vive de 1926 a 1999. Y yo lo tengo presente sobre todo, y creo que la mayoría de la gente lo tiene presente sobre todo como un gran poeta del amor. Pero también era otras cosas. Sin embargo, uno de sus poemas fundamentales, por supuesto, es a la muerte del mayor Sabines. El mayor Sabines era su padre y tiene un poema épico sobre la muerte de su señor padre. Pero yo voy a leer algunos poemas que me gustan especialmente de Jaime Sabines. 3 pequeños poemas. Y sus poemas no solían tener títulos, sino que el título se los da, como siempre, la primera línea, el primer verso, o a veces las primeras palabras. Así que, sin título. Amor mío, mi amor, amor hallado de pronto en la ostra de la muerte, quiero comer contigo, estar, amar contigo, quiero tocarte, verte. Me lo digo, lo dicen en mi cuerpo los hilos de mi sangre acostumbrada, lo dice este dolor y mis zapatos, y mi boca y mi almohada. Te quiero, amor, amor, absurdamente, tontamente perdido, iluminado, soñando rosas e inventando estrellas, y diciéndote Dios yendo a tu lado. Te quiero desde el poste de la esquina, desde la alfombra de ese cuarto a solas en las sábanas tibias de tu cuerpo donde se duerme un agua de amapolas. Cabellera del aire desvelado, río de noche, platanar oscuro, colmena ciega, amor desenterrado. Voy a seguir tus pasos hacia arriba, de tus pies a tu muslo y tu costado. Y algo que no es, aunque voy a cerrar con un poema de amor, pero él hacía muchos poemas sobre el poeta mismo. Cuando decidió que no era poeta sino peatón, por ejemplo, es una maravilla. Cuando le decían que era poeta, pero cuando él salía a la calle la gente no se daba cuenta de que era poeta. Y algo de eso tiene que ver, pero con más furia, con más filo, esto que se llama ¿qué putas puedo hacer con mi rodilla? ¿Qué putas puedo hacer con mi rodilla, con mi pierna tan larga y tan flaca, con mis brazos, con mi lengua, con mis flacos ojos? ¿Qué puedo hacer en este remolino de imbéciles de buena voluntad? ¿Qué puedo con inteligentes podridos y con dulces niñas que no quieren hombre, sino poesía? ¿Qué puedo entre los poetas uniformados por la academia o por el comunismo? ¿Qué entre vendedores o políticos o pastores de almas? ¿Qué putas puedo hacer, tarumba, si no soy santo, ni héroe, ni bandido, ni adorador del arte, ni boticario, ni rebelde? ¿Qué puedo hacer si puedo hacerlo todo y no tengo ganas sino de mirar y mirar? Es enorme. Es absolutamente enorme. Y terminamos con este tercer poema de don Jaime Sabines. Me doy cuenta de que me faltas y de que te busco entre las gentes, en el ruido, pero todo es inútil. Cuando me quedo solo, me quedo más solo, solo por todas partes y por ti y por mí. No hago sino esperar todo el día hasta que no llegas. Hasta que me duermo y no estás y no has llegado y me quedo dormido y terriblemente cansando preguntando. Amor, todos los días aquí a mi lado, junto a mí, haces falta. Puedes empezar a leer esto y cuando llegues aquí, empezar de nuevo. Cierra estas palabras como un círculo, como un aro, échalo a rodar, enciéndelo. Estas cosas giran en torno a mí igual que moscas, en mi garganta como moscas en un frasco. Yo estoy arruinado de mis huesos. Todo es pesadumbre. Sí, los amores también nos traen dolores,
Y como siempre, muchísimas gracias a nuestro poeta de hoy, a don Jaime Sabines, que hizo tanto y que afortunadamente fue reconocido como un gran poeta cuando era muy joven, cuando era, sí, relativamente joven, y que vivió siendo un gran poeta, que sabía muy bien qué putas hacer con la gente a su alrededor. A veces parece que la poesía es asunto de ayer. Que la poesía es asunto de señores bigotonas y señoras con corsé, que ya están todos muertos. Y no es así, la poesía es algo que está completamente vivo y afortunadamente hay una gran cantidad de poetas trabajando en este momento. Obviamente conozco menos a ellos de lo que conozco a quienes han sido poetas que he ido conociendo a lo largo de mi vida. Pero un ejemplo que me gusta a mí es esta poetisa mexicana, y ya expliqué por qué dije poetisa, porque a las doctoras no les digo doctor, a las ingenieras no les digo ingeniero, a las gobernadoras no les digo gobernador, y a las poetisas no les digo poetas. Ileana Garma, que es una pintora y escritora mexicana, nacida en 1985, 950515, no llega a los 40 años, y a mí me encanta el trabajo que está haciendo. Entonces voy a leer 3 pequeños poemas. Como siempre digo, yo no cuento las biografías de los poetas, porque los poetas se cuentan a través de sus poemas. Y este primer poema de Ileana se llama Para hundirme en la sangre hasta hacerla convincente. A través del sobornable abismo de la piel que tiende a confundirse conmigo, con la luz creíble detrás del viejo, no hay más que un camino probable, dispuesto al azar por desaliento o rutina, donde el pesado olor a migraña o lluvia por venir se extiende hasta mi franca turbación, como una planta llenándose de sitios aceptables para el insecto. Un poco de muerte. Se endurece la sal sobre mis párpados como una mentira razonable la costumbre. ¿O es que volvemos a la metamorfosis de la brasa sin haber cambiado la languidez, esqueleto opaco? Volvemos a la noche flanqueada por el hierro que se estrecha sobre el intento de soñar, y es aquí donde la piel se retira a su mismo espiral de mugre y le creemos con un poco de rencor, con el desinterés apropiado para cerrar los ojos. Es enormemente sugerente, está enorme, llena de imágenes que le invitan a uno a pensar y además a pensar tanto visualmente como visceralmente, como sentir cosas. Es la impresión que me deja, probablemente, como digo siempre, probablemente estoy equivocado. Y esto se llama No hay puerta de escape, solo cama. Parece que hay jueves que soy calles violeta que se desbordan. Dices que vendrás mientras decido ser escalera incandescente. Parece que hay rumores del alba en que derrotas a la ausencia y le quitas el nombre. Porque aprenderé, Padre, a hacer incesto de lluvia y tejado y maullido, porque aprenderé a llenar de tarde mi cara muchacha y con lentes, porque aprenderé a dejar las costillas en el ahogo, a llenar los senos de madrugada. Ya no mentiré, los pliegues me fascinan, hermano, padre, hijo, vengan sentir el peso de mi boca. Arder y presente y presentir que no habrá puerta de escape, solo cuero cabelludo. Solo morderás mi nombre y la entrepierna, y entre un tal vez y demasiado domingo triste, te diré, esto necesitaba. Esto necesitaba para no caer en la trampa del calzado y silencio, solo razón en la oscuridad y detrás del rojo, a través de tu piel oscura que palpita. Negro día, negra mano, negra convicción de combate, de cerrar los dientes sobre el pecho o viento sin cortina, de cerrar la ausencia de palpar el grito. Negro día, nube gorda, tierra de sábana y semen, negra convicción de amarte, de comerte en mi sigilo. En las esquinas ya no habrá deseo porque nací, Cleana Garma, porque nací demasiado ángel roja, demasiado para ti.
Y termino con esta. Van a decir que estoy totalmente enloquecido, sí, pero muchas de las imágenes que me sugiere Ileana Garma son también el tipo de imágenes que me sugieren algunas letras de The Warning. No nos salvaremos. Claro que habrá tiempo para que las rodillas cicatricen, para que la vehemencia se vaya o se cierre el parque. Claro que lloraré, pero es igual que nadar o ver televisión en el insomnio, o caer en el hastío de los huesos pesados y ya sin planchar tu ropa, sin pronosticar la furia en los alrededores del comedor. Claro que viviré quitándome luz o llena de aliento, vivir de vida sin vida, de vidas para vivir, para tener una mascota o mojar los pies en la lluvia. Claro que volverás, o solo el vértigo de pausas y de cosmos, con el pánico, el sexo que se fuga en las fogatas, solo fuego. Y podremos utilizarnos de nuevo a riesgo de hundirme para siempre, a riesgo de enmohecer la sábana, de volverme eléctrica. Claro que el labio se cansa o el omóplato te espera. Te necesito con desgano y voracidad. Claro que vendrás. Nos perderemos. Maravilloso. Ustedes perdonen. Poesía erótica, poesía romántica, poesía enormemente intimista y al mismo tiempo enormemente pública. Muchísimas gracias por sus palabras, por supuesto, a Ileana Garma. El señor con cara de buen tipo, de buenazo, era Mario Benedetti, 1920-2009. Y era un buenazo. Yo lo conocí, como le he contado muchas veces, yo soy la mosca en la pared. Por alguna causa siempre acabo cerca de gente que es famosa, pero no es que yo sea famoso ni que sea yo importante. Acabo cenando con Fidel Castro y acabo, o con López Obrador, o acabo conociendo a gente de un nivel altísimo, muy alejado del aldeano que reconozco ser. Luego me insultan, es que tú no eres nadie. Ya lo sé. Y no te da envidia que siendo nadie por lo menos conozca gente interesante. Pero en fin, conocí a Mario Benedetti en casa de Efraín Huerta hace muchos años y era un buenazo. Era un absoluto buenazo, tan buenazo como buena parte de su poesía, pero también tan políticamente comprometido como otra buena parte de su poesía. Entonces, pero sí está considerado uno de los grandes de la literatura del siglo XX y es tremendo que me lo haya saltado hasta ahora. Bueno, es tremendo, siempre me faltarán poetas. ¿Por qué? Porque afortunadamente no tenemos escasez de poetas en nuestro idioma. Pero ya que no los tenemos, vamos a leer un par de cositas, 3 cositas de don Mario Benedetti, del buenazo de Mario. Voy a hacerlo mejor desde aquí, porque si no, no quedo de frente al micro. Es muy complicado, yo me hago un lío. Pero ustedes finjan que lo tengo todo bajo control, ¿vale? Bien. Esta es mi casa. No cabe duda. Esta es mi casa. Aquí sucedo. Aquí me engaño inmensamente. Esta es mi casa detenida en el tiempo. Llega el otoño y me defiende. La primavera y me condena. Tengo millones de huéspedes que ríen, comen, copulan y duermen, juegan y piensan. Millones de huéspedes que se aburren y tienen pesadillas y ataques de nervios. No cabe duda. Esta es mi casa. Todos los perros y campanarios pasan frente a ella. Pero a mi casa la azotan los rayos y un día se va a partir en 2. Y yo no sabré dónde guarecerme porque todas las puertas dan afuera del mundo. Ayer pasó el pasado lentamente con su vacilación definitiva, sabiéndote infeliz y a la deriva con tus dudas selladas en la frente. Ayer pasó el pasado por el puente y se llevó tu libertad cautiva, cambiando su silencio en carne viva por tus leves alarmas de inocente. Ayer pasó el pasado con su historia y su deshilachada incertidumbre, con su huella de espanto y de reproche, fue haciendo del dolor una costumbre,
sembrando de fracasos tu memoria y dejándote a solas en la noche. Esto es un soneto, por cierto, y yo creo que todo poeta debe saber hacer sonetos, aunque luego se dedique única y exclusivamente al verso libre, pero la flexión de tu músculo literario que da el soneto es maravillosa, como las décimas. Las décimas son otra maravilla, que puedes encontrar más en la literatura popular, tanto española como hispanoamericana, pero las décimas son un ejercicio también de hacer pesas con el lenguaje. Y este es un clásico de Mario que yo simple y sencillamente adoro y con el que terminamos. Una mujer desnuda y en lo oscuro. Una mujer desnuda y en lo oscuro tiene una claridad que nos alumbra, de modo que si ocurre un desconsuelo, un apagón o una noche sin luna, es conveniente y hasta imprescindible tener a mano una mujer desnuda. Una mujer desnuda y en lo oscuro genera un resplandor que da confianza. Entonces dominguea el almanaque, vibran en su rincón las telarañas y los ojos felices y felinos miran y de mirar nunca se cansan. Una mujer desnuda y en lo oscuro es una vocación para las manos, para los labios es casi un destino y para el corazón un despilfarro. Una mujer desnuda es un enigma y siempre es una fiesta descifrarlo. Una mujer desnuda y en lo oscuro genera una luz propia y nos enciende. El cielo raso se convierte en cielo y es una gloria no ser inocente. Una mujer querida o vislumbrada desbarata por una vez la muerte. Mario Benedetti, el buenazo, el querido. Porque sí, toda la gente lo quería, es que era imposible no querer a Mario Benedetti, que además era pequeñito, era más pequeñito que yo, entonces, claro, era así todo dulce y sincero y sonriente y inofensivo, y todos lo queríamos mucho. Nos acompaña este señor cuya luenga cabellera es absolutamente envidiable, me la volvería a dejar así, pero el mantenimiento que exige me provoca en este momento una pereza enorme porque así traje el pelo durante la mayor parte de mi existencia y de mi decurso por esta tierra. Este señor es Rafael Alberti y es uno de los grandes poetas españoles del siglo XX, además de ser un militante político relevantísimo como comunista, que llegó a ser en el primer parlamento de la democracia española, diputado a las Cortes, junto con la pasionaria, por cierto, dando el paso a una nueva España muy distinta, aquella en la que simplemente pensar lo que pensaba Alberti era cuestionable, criticable y probablemente delictivo y causante de cárcel, tortura y a veces muerte. Pero Rafael Alberti es un gran poeta y quisiera yo leer 3 cositas rápidas de él para terminar el día de hoy. Y la primera es a alguien a quien conoció y a quien quiso y quien fue asesinado precisamente por la barbarie durante la Guerra Civil Española y que es un poeta por cuya obra ya pasamos aquí en nuestras sesiones de poesía, Federico García Lorca. Sal tú, bebiendo campos y ciudades, en largo ciervo de agua convertido, hacia el mar de las albas claridades del martín pescador mecido nido. Que yo saldré a esperarte amortecido, hecho junco a las altas soledades, herido por el aire y requerido por tu voz, sola entre las tempestades. Deja que escriba, débil junco frío, mi nombre en esas aguas corredoras que el viento llama solitario río. Disuelto ya en tu nieve el nombre mío, vuelve a tus montañas trepadoras, ciervo de espuma, rey del monterío. No es necesario ni hablar del asesinato, ni hablar de la muerte para hacerle un homenaje a alguien que fue tan relevante en vida y sigue siéndolo después como Federico García Lorca. Y seguimos con Alberti, lo que dejé por ti.
Por cierto, tanto el anterior como este son sonetos, y recuerdo yo siempre, quienes quieren hacer poesía tienen que aprender a hacer sonetos, de verdad. Es fundamental para explorar algo de los vericuetos de nuestro idioma. Dejé por ti mis bosques, mi perdida arboleda, mis perros desvelados, mis capitales años desterrados hasta casi el invierno de la vida. Dejé un temblor, dejé una sacudida, un resplandor de fuegos no apagados, dejé mi sombra en los desesperados ojos sangrantes de la despedida. Dejé palomas tristes junto a un río, caballos sobre el sol de las arenas, dejé de oler la mar, dejé de verte. Dejé por ti todo lo que era mío. Dame tu Roma, a cambio de mis penas, tanto como dejé para tenerte. Y terminamos con esto. Los ángeles muertos. Buscadlos en el insomnio de las cañerías olvidadas, en los cauces interrumpidos por el silencio de las basuras, no lejos de los charcos incapaces de guardar una nube, unos ojos perdidos, una sortija rota o una estrella pisoteada. Porque yo los he visto en esos escombros momentáneos que aparecen en las neblinas, porque yo los he tocado en el destierro de un ladrillo difunto, venido de a la nada desde una torre o un carro. Nunca más allá de las chimeneas que se derrumban, ni de esas hojas tenaces que se estampan en los zapatos, en todo esto. Más en esas astillas vagabundas que se consumen sin fuego, en esas ausencias hundidas que sufren los muebles desvencijados. No a mucha distancia de los nombres y signos que se enfrían en las paredes. Buscadlos debajo de la gota de cera que sepulta la palabra de un libro, o la firma de uno de esos rincones de cartas que trae rodando el polvo. Cerca del casco perdido de una botella, de una suela extraviada en la nieve, de una navaja de afeitar, abandonada al borde de un precipicio. Rafael Alberti, hay mucha poesía de Alberti que leer. De lo más conocido que tiene es de lo que decidí no leer mucho hoy. No leer nada hoy. De hecho, bueno, el García Lorca, el soneto García Lorca sí es conocido, pero busquen lo más conocido de Alberti y pregúntense por qué es lo más conocido, que es una de las mejores formas de conocer la poesía. Bueno, pues este señor seguramente lo conocen, es Pablo Neruda. Yo no me gusta hablar de los poetas porque me gusta hablar de la poesía. En este caso sí quiero decir, era una mala persona en muchos aspectos. Era un hombre idealista políticamente en otros aspectos, era muy amigo de sus amigos en otros aspectos, pero sí, si uno explora la figura de Pablo Neruda, hay por allí detalles que son tanto desagradables, pero bueno, de lo que nos vamos a preocupar es de su poesía y no de él, pero sí quería yo decirlo, porque luego se cree que porque lees la poesía de alguien ya estás avalando sus posiciones políticas o sus posiciones personales o no. Y no voy a leer los poemas más famosos de Neruda, que probablemente ustedes ya los conocen, sino un par de poemas que me gustan muchísimo, además de Pablo Neruda, fuera del espacio de los más conocidos. Y uno de ellos es este, que es El mar. Necesito el mar porque me enseña. No sé si aprendo música o conciencia, no sé si es ola sola o ser profundo, o solo ronca voz o deslumbrante suposición de peces y navíos. El hecho es que hasta cuando estoy dormido, de algún modo magnético circulo en la universidad del oleaje. No son solo las conchas trituradas, como si algún planeta tembloroso participara paulatina muerte, no. Del fragmento reconstruyo el día, de una racha de sal, la estalactita, y de una cucharada el Dios inmenso. Lo que antes me enseñó lo guardo, es aire incesante, viento, agua y arena. Parece poco para el hombre joven que aquí llegó a vivir con sus incendios, y sin embargo el pulso que subía y bajaba a su abismo, el frío del azul que crepitaba, el desmoronamiento de la estrella, el tierno desplegarse de la ola, despilfarrando nieve con la espuma,
El poder quieto allí, determinado como un trono de piedra en lo profundo, sustituyó el recinto en que crecían tristeza terca, amontonando olvido, y cambió bruscamente mi existencia. Di mi adhesión al puro movimiento. Independientemente de lo que sea, esto es precioso porque uno se puede identificar con muchas de estas reflexiones cuando se va a ver el mar, sobre todo si va solo, sobre todo si no va en la playa donde está la gente jugando pádel y gritándose, sino cuando uno ve el mar en soledad, en esos días fríos donde no hay gente en la playa, donde el puerto está solitario, y muchas de estas reflexiones las encontrarás suyas. Luego tenemos otros 2 pequeños poemas de Pablo Neruda. Bueno, uno no tan pequeño, pero el pequeño es este: sed de ti. Sed de ti me acosa en las noches hambrientas, trémula mano roja que hasta su vida se alza. Ebria de sed, loca sed, sed de selva en sequía, sed de metal ardiendo, sed de raíces ávidas. Por eso eres la sed y lo que ha de saciarla. ¿Cómo poder no amarte si he de amarte por eso? Si esa es la amarra, ¿cómo poder cortarla? ¿Cómo? ¿Cómo si hasta mis huesos tienen sed de tus huesos? Sed de ti, guirnalda atroz y dulce, sed de ti que en las noches me muerde como un perro. Los ojos tienen sed, ¿para qué están tus ojos? La boca tiene sed, ¿para qué están tus besos? El alma está incendiada de estas brasas que te aman, el cuerpo incendio vivo que ha de quemar tu cuerpo de sed, sed infinita, sed que busca tu sed y en ella se aniquila como el agua en el fuego. Si usted no ha sentido eso, no amado, y si no ha amado, lo conmino, lo invito, lo exhorto a que ame. Walking around se llama esta, que significa caminar por allí, simple y sencillamente. Sucede que me canso de ser hombre. Sucede que entro en las sastrerías y en los cines marchito, impenetrable, como un cisne de fieltro, navegando en un agua de origen y ceniza. El olor de las peluquerías me hace llorar a gritos. Solo quiero un descanso de piedras o de lana. Solo quiero no ver establecimientos, ni jardines, ni mercaderías, ni anteojos, ni ascensores. Sucede que me canso de mis pies y mis uñas, y mi pelo y mi sombra. Sucede que me canso de ser hombre. Sin embargo, sería delicioso asustar a un notario con un lirio cortado o dar muerte a una monja con un golpe de oreja. Sería bello ir por las calles con un cuchillo verde y dando gritos hasta morir de frío. No quiero seguir siendo raíz en las tinieblas, vacilante, extendido, tiritando de sueño, hacia abajo en las tripas mojadas de la tierra, absorbiendo y pensando, comiendo cada día. No quiero para mí tantas desgracias, no quiero continuar de raíz y de tumba, de subterráneo solo, de bodega con muertos, aterido, muriéndome de pena. Por eso el día lunes arde como el petróleo cuando me ve llegar con mi cara de cárcel. Y aúlla en su transcurso como una rueda herida y da pasos de sangre caliente hacia la noche. Y me empuja a ciertos rincones, a ciertas casas húmedas, a hospitales donde los huesos salen por la ventana, a ciertas zapaterías con olor a vinagre, a calles espantosas como grietas. Hay pájaros de color de azufre y horribles intestinos colgando de las puertas de las casas que odio. Hay dentaduras olvidadas en una cafetera, hay espejos que debieran haber llorado de vergüenza y espanto. Hay paraguas en todas partes, y venenos, y ombligos. Yo paseo con calma, con ojos, con zapatos, con furia, con olvido. Paso, cruzo oficinas y tiendas de ortopedia y patios donde hay ropas colgadas de un alambre, calzoncillos, toallas y camisas que lloran lentas lágrimas sucias. Y pese a todo lo demás, como solemos decir por aquí, don Pablo Neruda, gracias por la poesía.
Pues aquí tenemos a una persona maravillosa que es Carmen Moreno, y que he hablado de algunos poetas que han sido amigos míos, o buenos amigos míos, como Otto Raúl González. Tampoco éramos íntimos amigos, pero nos llevábamos muy bien. Efraín Huerta, con quien tuve una relación de carácter familiar, pero eso es otra cosa. Carmen Moreno es mi hermana. Y entonces trato de mantener la objetividad siempre con los poetas, pero resulta muy difícil cuando tienes una relación tan estrecha, tan cariñosa con un poeta. Sin embargo, como siempre, voy a hablar poco de la poeta, de la poetisa. Y repito, digo poetisa porque digo doctora, no doctor. Digo ingeniera, no ingeniero. Digo árbitra, no árbitro. Y digo poetisa, no poeta. Y debo decir que es una poeta, es una poetisa española de Cádiz, donde lo recibe uno maravillosamente, donde vive con su esposa y con su hija Elia, a quien le ha dedicado precisamente su último poemario, del que vamos a leer un par de cosas ahora. Mi sobrina Elia sería, lógicamente, como debería yo llamarla. Entonces, es Carmen Moreno, es una poeta con un importante reconocimiento. Hoy descubrí que tiene página en Wikipedia, cosa que me dio mucho gusto, y que creo que merece más reconocimiento porque está escribiendo con una cercanía que a mí en lo personal me seduce muchísimo. No voy a decir más porque de los poetas que hablen sus familias, cuando están ejerciendo como sus familias, sino como en este caso que estoy ejerciendo de lector de poesía, y vamos a leer 3 cosas de Carmen Moreno. Esto es palabra por palabra. Somos palabras de mundos, de muros de pares, de parias, de extraterrestres vacacionales, de tiempo, de jefes, de besos, de préstamos, de amor, de odio, de ti, de mí. Palabra por palabra construiremos Bagdad, nombraremos Gaza y Ruanda, escribiremos Bosnia con la vergüenza nuestra, gritaremos negro y será solo un color más, suscribiremos la heterosexualidad como algo, ¿por qué no?, normal. Diremos verdad y hostia y Dios y mentira y paz para construir lo cierto de la historia. Que no haya paz si Dios sigue mintiéndonos con esta impunidad. Diremos patria y serán mis dudas. Diremos guerra y me lamerás la espalda. Diremos sangre y será solo la excusa para hablar de nuestros hijos. Es raro tener tan cerca a un poeta tan bueno, una poetisa tan buena. Los poemas de su poemario Elia llevan como título el primer verso, así que el primer verso considérenlo un título. Y esto dice: la vida tiene las caderas anchas y la emoción grande como una tormenta. Después de la muerte llega la vida y ésta nos retorna a la esperanza. Tu nombre es una película en Cinemascope donde los sueños se tornan poco a poco en pulsaciones de cuásar. Amar, dijo alguien. Dormir, propuse cansada, herida de calles que no llevaban a ningún lado. Eso creía porque de pronto estallaron las paredes y los cuadros ya no eran. Esto que somos. Esto que somos ya no es lo de antes. Puede que ahora seamos mejores. Lo que es seguro es que el dolor tiene el mismo nombre y que duermo por debajo del fuego y los ladridos ya no pertenecen a los perros. Esto que somos es alivio y sutura, la vida llevada a la última expresión, y el tiempo se endurece como lo hacen mis facciones y no tengo ya más pecho para tanto latido y desaliento. Esto que somos es una causa perdida, un momento despistado en mitad de una cama que no habla, que duerme en el tedio de esto que somos. 3 breves poemas de Carmen Moreno, de mi hermana Carmen Moreno, mi queridísima Carmen Moreno. Lo de siempre. Gracias por la poesía, Carmen, y ustedes lean poesía, porque leer poesía es bueno, es sano, mejora la vida,
te hace mejor persona. La poesía, como la música y como la pintura y como todas las artes, te hacen mejor persona.